Chiwui thili nawui khangachao medical report, nawui phasāli fit masākhala kajipa chi chili company na chila reference mira, hiwui apam clinic li or hiwui hospital lila vālu da athumna guideline chila mifu ko. Chi maningakha khangatei unknown eina nana masāphāpaimana ya. Kachikathā hospital liva free na sāra, kachikathāva pheisā zanglaga ashi nali hankāluira. Chieina chiwui thili nawui medical chi fit sāhaira jiakhava na certificate samphanghaira kajiwui athishurda ara visa wui process haophokpaira. Visa haophok hila agency nala nali slot la ngarānmi yang. Athumna website la mira, hili follow sālaga hili fill up sāserlu da katonga athumna guideline misera. Kha you need to always, like, keep in touch with the agency through email. Until and unless na ship li mavāzangranglakha eina tangda nali athumna email eina ngachonser kajina. Chieina athumli always connect sāshon kajina. Kala visa wui pheisā hi somewhere around 13,000 miya, atam, iwui atam chiliva. Na aruihonva kathāli khalei chipa chila matheithura, kha chipa chiva. Chila thāda chiyākha khangateiva maleisāmarangmada shitsang yang. So, pheisāva zanga, chithāda chikathāwui basic sālāk kahai chithā chili zangda khaleina. Kha nali pheisā pora kha chikathāwui necessary sālāk kahai documents li maningla khangatei advance eina kapo chi or chiwui ishina sāmihaora da kapo kathā lei ko, chikathā chi ningshar kaji ko. Na ot samphangngaina da desperate sālāk eina, china da pheisā mikapha kahai masālu. First athumla or ngalāngda lakh akha milu da mahāngmara ko, marakliva na hire sākhalei da nali ishili lupā 10,000 milu dala kahāng lei ko. Laga 10,000 mikahailaga next liva step ara nawui hi visa sāmara 30,000 milu da. Chithāda kateonao eina po chila athumna shingmeikharla. Chikathā chi fraud na kaji chi mamalailāklu. Phaptāya ithumwui financial struggles tarākha leipapamei, kala pheisā darkar chiwui vang ithum chungmeida tolop tānkhavai da thāda ngarānda khalei sāna. Chieina akshidava shokhai sālala ina kahāng thāda nana thaklāk eina na recover sāhao kajina. Chieina chikathāli wuk makhananglu, thāda shokran chi shoksāngasaklu. Hithāda hāng chieina, athumna ot sāphokhaida langkaso 50,000 mang chi fee dala mamachuklu yang. Phaptāi kachikathā mina chithāda hāngrālapaida lei, thāda theihaowa. Audience li exposure teo leimanaida mibingna hi hāngrāpapamra kajiva chila theivākapai, kha hiva langkasova eina mang encouragement shong eina share sāda khaleina yang. Main sāda nana focus sā kaji ot samphangra khavai kathāda focus sāra kajiva chi sāngasakngai chila. Chieina ning mateohailu, na khalatta hotnālu. Kala ot sāmamandala nawui pheisā chi aremali mashichinpainaola saving sālu. Avāvālila yang direct eina, oi, lupā 50,000 darkar sāi da direct hāngung kajiliva nawui side income naolila teo saving sāsālaga, okay, nana nashāva nashāvāli lupā 4,000 atang eina po kajiliva nawuili lupā 90,000 saving sāsai chila maningla, thākha nashāva nashāvāli, okay, ili 90,000 darkar, 10,000 ngarānmisālu jo da hāngungrokpai, ngachonrokpai chila maningla yang.